رسول الله، رسول الله، رسول الله، رسول الله. رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Так, фикъху сира продолжение ду вай. Цхьа хӀума дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. КхидӀа гӀо ду вай, шолгӀаниг. وانقطاع الوحي والرسالة لا يعني انقطاع الدعوة. Цигахь дарий вай? Вахью сацарий, тӀаккха рисалат сацар, то есть пайхамаралла сацар, цунах, это не означает, боху дукхе, انقطاع الدعوة, даӀват саца боху дац и ма. بل الدعوة إلى الله ماضية إلى يوم الدين. Наоборот, даӀват, Аллахьега деш долу даӀват, то есть цуьнан дине кхайкхар хир долуш ду къематде тӀекхаччалц. وقد تكفل الله جل شأنه صيانة هذا الدين بأمرين. Аллахьо шена тӀелаьцна сийлахь ву иза хӀара дин лардар шина хӀуманца. حفظ الله سبحانه وتعالى القرآن الكريم من التبديل والنقص والزيادة أو التحريف، قال تعالى. Аллахьо лардина Къуръан лераме долу хийцархий, шен чуьра цхьа хӀума дӀадаккхархий, я тӀетохархий, я дӀахьовзадархий. Аллахьо боху: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Баккъал аса хӀара Къуръан доссийна ду, хӀара дин, ала мегар ду, доссийна ду, аса иза лардийр долуш ду. Так. أن الله سبحانه وتعالى جعل طائفة من أمة محمد لا تزال قائمة على الحق كما جاء في الأحاديث الصحيحة. Аллахьо, тӀаккха цхьа тоба йина хӀокху дуьнен тӀехь Мухьаммад умматах даим хир йолуш бакъонна тӀехь, сахьихь долуш, нийса долуш хьадисашкахь ма-дарра: لكي يكون منهج هذه الطائفة في الحياة وعلمها وعملها. Хилархьама хӀокху тобан манхӀаж, церан некъ дахарехь, Ӏилмангахь, Ӏамалехь, أسوة دائمة, даим хир долуш долу масал, ونبراسا وضاء, сирла долуш долу масал хилархьама, لكل من ينشد الحق, массарна бакъдерг дуьйцуш волчунна, ويستضيء بنور الإسلام, ислам динах йолу нурах лепаш волчунна, то есть ислам дин дезаш верг лелош ву хӀара. То есть ишттачарна, нисвала лаьачарна хир бу и нах боху. То есть Ӏелам нах бу уьш уггар хьалха, тӀаккха муджахӀидаш бегга боху хӀокхахь. والله أعلم. قال عليه الصلاة والسلام, элчано боху, عليه الصلاة والسلام: لا تزال طائفة من أمتي, хир бу, цхьа тоба хир ю сан умматах, ظاهرين على الحق, даим хир, لا تزال боху, совцур бац, хир бу боху ду. Бакъонна тӀехь хир бу уьш даима боху. لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم, аьлла цхьа риваят дара. Уьш дӀатесаш, уьш нийса бац, уьш галбевлла бу бохучара цхьа а зе дийр дац царна боху. حتى يأتي أمر الله وهم كذلك. Аллахьан омар даллалц, то есть къематде тӀедаллалц, уьш иштта болуш хир бу уьш боху. То есть бакъо галъер йолуш яц, полный нах галбевлла, нийса дерг хӀун ду ца хууш хир долуш дац. По-любому нийса тоба дуьнен тӀехь йолуш ю. Нийсаниг Къуръанций, суннатций ерг ю, хала дац уьш карабан. وكان من الأمم قبلنا, вайл хьалха дӀадахана долу умматашах цхьа умматаш дара, цхьа нах бара. إذا بدلوا دينهم, шайн дин цара хийцча, بعث الله نبيا, Аллахо цхьа пайхамар ваийтара, يبين الحق, бакъдерг билгалдоккхуш. وهذه الأمة, хӀара уммат вайниг, لا نبي بعد نبيها, цхьа а пайхамар хила йиш йолуш вац, пайхамар, воккхачу пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, فكانت عصمتها تقوم مقام النبوة. ТӀаккха и АллахӀо и хӀара уммат лардар дуй, иза нубувватан метта дӀахӀоьттина ду боху, пайхамаралла метта ду и боху. فلا يمكن لأحد منهم أن يبدل شيئا من الدين إلا أقام الله من يبين خطأه فيما بدله، فلا تجتمع الأمة على ضلال. Йиш яц хьуна цхьанне хӀу динах хӀумма галдаккха, АллахӀо кхиниг воуьйтуш бен, цуьнан ошибка нисдеш дӀадоккхуш. То есть цуьнан ошибка дӀадоккхуш, цо бина болу хийцамах цуьнан хьаьжжина, короче, именно и ду вай дуьйцуш боху. Гуллур дац бусулба уммата, вовшах кхетар дац, цхьа барт хир бац, тилар тӀехь барт хир бац, ян боху. Мила ваьлла, цхьаъ ваьлла, аша дуьйцург нийса дац аьлла, нийсаниг хир ву, берг цхьатерра галбевр бац боху. ومن هنا, хӀокхуьнца, يظهر تميز هذه الأمة, тӀаккха хьакъастар гучудолу вайна хӀокху умматан, عندما ختمت بها الرسالة على سائر الأمم من النقاط الثلاثة الآتية. И хаьржина дера, то есть цуьнца рисалат чекхдаьккхина дера, то есть пайхамаралла хӀокху умматца чекхдаьккхина дера, кхечу умматашца чекх ца доккхуш. И вай мичара хаар ду боху, من النقاط الثلاثة الآتية, хӀинца тӀедогӀур долу кхо пункт тӀера хаар ду вайн боху. Пункт бохург ду نقاط, نقطة, نقاط. Тажим хала ваьлла хӀокхахь. Ну, иштта и маьӀна ду хӀокхахь. والله أعلم. فيه تكريم لها. Иза хӀуманахьа, то есть именно вай уммат тӀаьххьара уммат хиларца хьакъастара, تكريم لها, иза умматан лерам бу и боху. لأنها الأمة التي تستطيع أن تعتمد على نفسها من خلال القرآن الكريم والسنة النبوية المطهرة وعمل السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم. ХӀунда аьлча церан ницкъ кхочу дера шайна тӀетовжа. Къуръанций, суннатций, то есть через Коран и сунну, шайна цхьа пайхамар вуьйш вац царна, я цхьа кхиниг вайта ца уьш, шайга вопрос решать далуш бу уьш, Къуръанций, суннатций цӀена долу. ТӀаккха дӀабахана болу дика болу вай салафашций, АллахӀ реза хуьлийла царна. فيه تكريم لها تعتز به. ТӀаккха иштта лерам бу царна, бусулбачу нахана, иштта уьш хьахаржарца, تعتز به, цара иза хӀуманна сий деш, сийлалла царна сийлахь хеташ хӀума боху. وهو, то есть и ша лерам, وهو تشريفها بالقيام بوظيفة الأنبياء. Иза и хӀу лерам бу аьлча, царна АллахӀо, опять же, лерам бар ду, уьш дӀахӀиттарца пайхамарший некъ буй, пайхамарший болх шайна тӀе а лаьцна дӀахӀиттар. То есть и хӀума царна АллахӀо делла дера. فلا تجتمع هذه الأمة على ضلالة, хӀара уммат тилар тӀехь вовшахкхетар дац. ولا يبدل أحد شيئا من الدين, тӀаккха цхьаммо хӀокху динах хӀума хуьйцур ма дац, إلا أقام الله من هذه الأمة من يبين خطأه. АллахӀо хӀокху умматах цхьаъ дӀахӀоттош бен, цуьнан тилар, цуьнан развалар билгалдоккхуш. ХӀинца вай дийцинарг ду дуьйцург. فيه تكريم لها, йо, бусулбачу нахана, бусулба умматан лерам бу иза, تميزت به عن سائر الأمم. تميزت به عن سائر الأمم. То есть, иза хӀуманца хьакъаьстина, то есть, иза лерамца хьакъаьстина хӀара вай уммат кхечу умматашах. بكونها أمة معصومة من أن تجتمع على ضلالة. Уьш болу дера, лардина уммат и долу дера, тилар тӀехь вовшахкхетарх. Так, субханаллах, так. Мадхал дӀаяьлла вай, то есть вступление дӀаяьлла вай. Юха الفصل الأول, кхидӀа дӀайолалуш ду, فقه السيرة من بدايتها إلى قبيل البعثة. То есть, хӀокху сиратах вай кхетар, хӀокху ахкамаш арадахар, тӀаккха и сират йолаеллачул тӀехьара, тӀаккха и пайхамар валлацул хан и юкъаметтиг кегар ду вай боху кхидӀа, иншааллахӀ. То есть, рождение пророка боху ду-кх иза. Так, хӀокху тоуьйту вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.